Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Job Kapitulo 14, versikulo 1 ken 2. Agpapadatay amin anakapoy, ken awan mabalbalin na. Ababa, ken napno itiriga ti biag tayo. Dumakkel ken malaylay tayo akas iti sabong. Agpukaw tayo akas iti aniniwan. Papagayam, intay denggen ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Rose, kumusta? Am muna? Katuan, classmate na idi elementary. Di na kon malagi. Sino ka itayan? Siyak ni Gemma. Gemma? Siyak, di ka na yun nga agmumuse idi. Awan, malagip kon. Si kadaytan? Oh, apay matakas ta ti reaksyon mo. Nagadayumat nga minan tilangam idikan ita. Talaga saan ka na bigbig? Bimaketak ka di una yan. Nagpintas ka nga min idi. Nagpudang ka nagkinis ti kudil mo. Kapikpikas ka matitan. Ay, anya ngay nga rood kat bakit matdataon? Agka-eskwilaan ta idi, saan ka di? No kasta, agpadpada ta iti edad. 40 kun. 42 kun. Inauna akpay gayam nga mitisi ka. Ay, bimaketen tilangak. Kasano? Manalon laeng mat ngamin tinakiasawaa. Kanayon kami ang mabilbilag iti ini. Pasensya kan tatalaga saan ka anay rupaan. Puro mat ngamin trabaho. Bangkag nga inaldaw. Agsak ka kan aggapas pa. Ay, bakit? Ada ka matgaya man. Juan, nasabat ko di classmate ko di palengke. Di na kanun mabigbig. Ay na, kastamot at talaga bakit? Bumakit kan lumakay tilanga ti tao. Hay, siyak ti kay kayat day dingal alaan amuse. Ita, bimaketan tilanga. Kat, dayta ti pakasairan ti riknam. Nagrigat mat ngamin ti panagbiag tayo. Di nakpay mat maipaayan itinamay. Na, siyak manan tinakita maun. Kahit pudno mat, nagado ti agar-aram kanyak idi. Ada engineer, ada teacher, no apay asikapay laang aman nalon tinayat ko. Uston, agtalnakan. Ay, dandan ni saan kon akayat akitaan tilangak iti sarming. Tabi makitakon, gapuken ka. Flora, apok, ubay ka man dito abay ka. Apay, Lola? Bumalbalasang ka pumimpintas Bula, anak manan ni Lola. Ay, pudno ti bagbagak. Karuprupam ni nanang mo. Imbaga ni Tatang, ni kanunanang ti kapintasan dito yung baryo, idi balasang pay. Ay, pudno mat. Karuprupam apirme ni nanang mo. Agyamanak, Lola. Mapan ka din nag-eskwela. Wan, Lola. Nayuna ka on dya inted kan ka akwarta ni nanang mo. Agyamanak, Lola. Kahit say-saya atom ti agadal, apok. Wan, Lola. Malagip mo pa'y ni Gemma? Wan, Jemius tayo, idi elementary tayo. Nagkita kami iji palengke idin na minsan. Pimangit matan. Manumot nga minan atawan tinapalabas. Diyak nga rod na bigbig. Nagdakkel tinagbaliwan tilangana. Sobra kamot amang ibaga nga imalas ni Gemma. Pudnumat Sa bagay, agkikita tayon to inton umay a reunion tayo. Ada reunion tayo? Ay, diyak pa'y gayam na ibagakan ka. Bayam, i-add kayon to iti group chat tayo. Ay, naglawa man yung timulaan iti natin. Apay akaslasaan ka anaragsak. Bumakat manen ti tao iti kamumula. Anya katoy misis kun aya.
Si kalat ta ti kapintasan para kanyak. Isuasaan ka kumang agpanunot iti kasta. Nabasak jay group chat ni. Adda ka no reunion mi. Ay kat mapan ka Mapanak iti kasto alangak. Nay. Kayat mo ka di ama ibabainak iti sangwanan dagiti classmates ko ide. Ne. Apay. Si kalaang ayati bimmakait. Nagpintas tupay ni Rose idi nakita. Ay na, bakit? Ipanakal mo anaadaan ka iti anak, anagtawid iti kinapintas mo. Ipakida ka dakwada ni Flora. Tinapintas abalasitang nga anak ta. Umatender ka din ni Gemma iti reunion tayo? Isumat ti ko nana. Ay na, makitam to tilangana. Nagdakkel ti nagbaliwan na ako naktumat ngamin. Kasta talaga Si Kantupay. Limok magkamutan iti kasta unay, kat nakutong kamut idi. Ay na, nalukluk magpay ni Gemma. Uray kitaam to. Bakasyon gaya man ni Flora. Wala nang. Mabalin ka di nga umay to umyan iji balay. Tapno adakad-kadwak. Bayan nyo, taibagakan ko na dayta. Nakaay-ayo nga may, hinday jay nga apo ka. Naglaka ama ibaon. Wala nang. No ibagak anapintas, kasta unay tiragsak na. Pudnomat nga min anapintas. Kanayon ko nga ibaga nga imalakan ka iti kinapintas. Da kayo talaga nanang. Napintas di apokok. Ado ababaro ti tumalyaw ken kwa na no kasta nga agudong kami. Ngamjak pa'y kayat amakiin naram ni Flora. Takin sipay laang titawon na. Dagiti picture ko, idi nagbalinak amuse iti barangay. Ay na, nagpintas kagayam talaga, nanang. Daytoy mat, idi nakuruna anak. Kasla artista mo't day takadwam, nanang. Dayta ti bisita mi idi dito'y barangay, idi nakuruna anak. Nagswerte ka, nanang. Tada nakadwam nga artista. Si katak idi dito'y barangay. Saan itan? Nanang? Bimakot akon. Pimangit akon. Saan mat nanang? Nagadong aming tirigat, adim malanak anak ko. San nabali? Tapara kada kami kanitatang, si Kalata ti kapintasan diti barangay tayo. Mala, idulin mo dagita picture ko nga impakitaken ka. Tamapantan agluto. Hello, Gemma. Hello, Minnie. Imawagak, tanabasak di mensahem iji group chat tayo. Saan mo akayat ti umatendar iti reunion tayo? Wan ko namot idi. Ita, nagbaliw mo't ti panunot mo. Amangan nga minno ti expectaran dagiti classmate tayo idi. Katsyak pay laang gesigud a Gemma amuse. Sa anak itan amuse, Minnie. Agtal na ka man. Amin tayo kat bimmaketen tila nga tayo. Apay, nasakitan ka, iti imbagakan ka ni Rose, idi nagkita kayo? Nadamag mo nagkita kami? Wan. Amom, napintas ni Rose, gaputagas-gastusan na jerupa na. Namin anon nagparitoke. Ha? Kasta? Wan. Kasano, nagsinadakan nila kay na. Iso nga ginga ita, jelatan agbirbirok iti boyfriend ter aramiden na. Diyak ka mo dayta Kwarkwartaan na laang matagiti lalaki. Iso asaan mo nga apalan, tanaragragsak ti biyag mo ngam ni Rose. Ala, si kalaang tinakaamok iti dayta. Iso nga umay kanto inton reunion tayo. Tapno mapanagnakam, asi Kalata jay muse mi idi. Ayan nga ni Gemma. Kunam nga adda dito'y reunion tayo. Kat adama ta talaga. Iso day jay Nagkikita tayo Saan abagay jabado na? Uray adayo madlaw ko nagdaan jabado na. Jay sagsasanga 10 piso si ja ukay. Ina, agsardan ka man nga aguy-uyaw si Karos. Asit gak man kit de. Anak na nga ta, jay kadunga na balasitang.
Nasaya at mata nakaumay ka, Gemma. Wen Rose, ay na, nagseksi ka matan di ta bestidam. Saan la basta-basta bestida daytoy? Amok ang inginaan dayta. Anak mo, to'y kadom abalasitang? Wen, ni Flora, Amok day tata karuprupam kat. managbabain ti anak ko. Kasla si kalat tamat, edi ka ubing ang pailang. Iso ngayon surot ko, tapno makita namat dagiti classmate tayo idi. Sika, asino ti kaduam? Jay driver ko ah. Ah? Saan samat nga iso di mister mo? Awan kami ka ni mister ko. Ah, kasta ka di? Santan man napagsaritan day tabanag. Tagsakit lang ti panunot ko. Intayukit din mangan. O anya, naragsak ka nakakita ka ni Gemma. Kunakin ka, nagdakkel tinagbaliwan na. Ngam kita nga umet, di balasitang akaruprupa na talaga na pintas. Anak na dayjay. Kasjay ngamin idi ti itsura ni Gemma. Wen nga rod. Kan, uray no bimakatilangan ni Gemma, naragsaklat ta. Kan, natal na ti pamilya na. Wen nga rod ah. Sana kas kanya. Asino manan dyan nang i-drive kan ka? Baro manan alugan dayjay ah. Boyfriend ko. Manan? Ay na Rose. Kaano ka ding agsardeng kang agbirbirok iti boyfriend? Iti day nga edad mo, naskan ko mga agtalnakan. Ipaay mo laangan tinananay nga oras, atensyon, kan panagayat mo kadagiti anak mo. Ay, Pasensya kan no naibagak kan kadaytoy. Madlaw ko ngamin asabalin ti turong ti biyag mo. Kasla awanan kais-is kan na. saan mo lang amin nga mo dagiti panubok iti biyag adi malanak, Mimi. Iso akas ta ti bagbagam. Saan ati kinadagsan ti panubok dayta? Taamin tayo, ada panubok adi malanan tayo. Ngam ada pagpatinggaan ti amin. Saan ka nga umububing, Rose? Bumakbakit ka. Kastam ka dilatan? Ti agbirbirok latan iti lalaki ti aramidam. Nagsakit kamot nga agsasao. Kaslasaan tayo nga gagayam. Rumbang lang amang ngagmudag iti abalikas, Rose. Tapno makapagpanunot ka. Wen, talaga ang nasakit. Ngam iso ti pudno. Nagado ti tao iti reunion dananang. Nagpipintas dagiti badbado da. Kasta ka ni? Wen tatang, nagadupay ati agkakaimas amakan. Sayang, simurot ka kumamat. Imbag ano nag-enjoy kayo, Mat? Ni nanang, jay la nakis-istorya ti inararamid na ijay. Una, itadala ngamin ang nagkikita. Amoyo tatang, ado tinangibaga akarupropak kano ni nanang. Iso nga, imi sa maklat taa. Nanang, masakit kayo kano kuna nilakay. Iso nga imayak dito balayo. Ay, medyo maulaw aklaan. Ni kuma Flora ti ibaon ko. Ngam kinaduan namit ni tatang na ijebangkag, tatulungan na nga agpuros itinateng. Nagsaya at kan, Gemma. Ta si Kapay mismo ti mga sikaso kanya. Kat anyang ay nga rod nanang. Kat awan mo't dagiti anak yung umay mga sikaso kada kayo. Amo damat ama sakitak. Ngamjak man amo no apay asaan da akay at ti ubay. Ngam no ada kasapulan da kanyak. Dardarasan damat ti umay agpatulog. Lakay, naisagana kong jebalunan ta ijebangkag. Sumurot ka? Apay kit tinasaan. Napanunot ko, nga uray saan ka na sumurot. Anyang ay kumati aramidak dito'y balay. Kaasi kamot ngamin. Kanayon ka mainitan, iso ang imisit kan. Talaga kasta, ah? Among bakit? Jack kayat nga uyawon da ka dagiti classmates mo. Amom lakay. Nagasgas at tibiyag ko ngam isoda. Pag kunamat,
Ngamin, naadaanak itinagagat ken responsableng asawa. Day talaan. Natal na ti binangon ta pamilya. Umdasan day ta para kanyak. Uray nagbaliwan ti langak. Tadamat ni Flora anang tawid iti kinapintas ko ako nam. Aywan anya. Mala, mapantakit din ije bangkag. Tapno ado ti malpas ta trabaho. Awanan ti serbi ti biyag ko, Mimi. Oh, apay manan anak ko nam dayta. Nagsina kami manan iti boyfriend ko. Apay asangitam, rumbang ko mga agragsak kataawanan ti sakit ti ulo. Jak samatan makasarak iti kapkap na kakalalaki. Apay namin agbiro ka pailaan. Rose, saan mo akasapulan ti lalaki tapno agbyag ka naragsak? Punon sa dayta kinunam. Pagtal na ti biyag mo, Rose. Lakay, umay kanod da Rose ken mini dito'y balay. Ken kayat da pa siya rin je bangkag ken taltalon tayo. Umayda? Kaya't dati mapitakan? Kaya't ko nga ipakita kadakwa dati na ipundar ta adagang. Saan mo't kidi analawa unay? Angam, at least adda. Ken, kaya't ko nga ipakita kadakwa dati pamilya ta. Saan mo nga ibain tinakiasawaam? Kat simple lang aman nalon? Ay nalakay, uray man nalon ka laang, tanagagot ken responsable ka nga asawa. Ken, awan babae na. Tanasing peta. Pudno day talakay. Saan ka kadi nga agbabawi? Asyak tinakiasawaam. Pulos nga awan pagbabawyak, lakay. Dumtang ti panagbaliw tila nga. Nang runa, nubumaket, kan lumakay tayon. Ngam ti importante, agtali na udlat ta kumati kinadalos, ti puso tayo. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok, di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.